Karbi Lo Charli Asong ameipi along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang ta chetongdun. Ningkan isek Bengpi Amei Umahar Apati Longri Sar Habe Amei kapaman pon. Tomon arve kepho pen kesung nang atum along Doctor Numal Momin kahumridam. Jakve pu akimi Karbi album amohor nep ponbomlo. Khorsing Terang jutang aklam Dillai along kedobom Karbi Lo Charli Asong Inglongpho aro atum ingdeng phokep ningkan isek ameipi along Aru niphai kethom arni aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame chetongdun. Mei along chetongdunsi jasemet Karbi Lo Charli Asong aro arim kachethak krai aputhak kachingrum nangji aputhak mei along lamthe chepaklang pon. Anparta Karbi Lo Charli Asong atum ke khei amoi arbung lapen komat atumsi khei hamphang aphan kapanahok ason keklem ma langdun chari nangji lapen Lo Charli Asong atum ke rat chari asong pen chepahelo nangji puta CEM ahin pen lamthe chepaklang pon. Anparta Karbi Lo Charli Asong kachethak jam apot eklai vet dosi Hemprek kachesong pangtang nangpo athe Hemprek ke hangbom nangji lapen lake Karbi akhei atum akemang pinak puta CEM ahin pen lamthe chepaklang pon. Jaimek along Dorsing Ronghang MLA, Bidya Sing Engleng MLA lapen EM, MNC anparta kethe keding atum chetongdun. Hanjanglangso pen Rajib Sarongpi nangkelo birta, Malong News. Selkali na ningkan laso katalon along ingdeng phokep kechoklo, selkali kechok. Lapen ke nithom asai angdeng do, nithom asai angdeng pen ke pini ke nini lo, kecheng atumi pen lo, pini ke nini. Laso asai angdeng along abarim atum aphan Karbi Lo Charli Asong keklem abarim. Neli methang tame dak Karbi Lo Charli Asong along Tiripi along adunlo, lapen ke sub center along ta mei pamanlo. Lapen neli along nangklemlo rapet Amarsing Tisso kehai tame Tiripi along mei phulo. Lason thak si nelitum Karbi Anglong along tame penan Karbi Lo Charli Asong along keklem ta abarim Tiripi atum along. Lasi pini laso neliphan aluhi sarpo hisap pen nangkehang abarim Karbi Lo Charli Asong along keklem ta karcho. Laso karcho amei along apot neli Karbi Lo Charli Asong. Lapen ke nanglitum media ahoi pen neli Karbi Lo Charli Asong atum aphan choningri pen isivet dunnon. Karbi Lo Charli Asong isivet do pensi Karbi atum aphan khei ingthur pon nangpo, longri longpat along pulote isivet do chingrumlo pulote jok a-political party atum tame, jok asong atum ta tame Karbi Lo Charli Asong atum aphan ke, atum aphan ke, mane atum aphan ke hili ta haihelo, lapen ke alangtum isi kaphere do. Lasi neli choningri ke batai batai lo, je Karbi Lo Charli Asong atum isivet non ke rup phli asonsi ilitum theklong, Karbi Lo Charli Asong ke jok kachinilo. Lasi phli pen isivet kachingrumji aphansi neli pini laso neliphan nangkehang amei along. Kardom. Dak rat athengno pensi neli pini isivet kedo. Sir, la arutin sitame ning kehang isivet kedo aphan ke alangtum ning ke chepaklang verlo si konat kechokche pensi latum isivet chingrum menjer. Kechokche abang ke alangtum lo lake kachari atum lo. Non nelitum Karbi Anglong Autonomous Council isi alam nelitum Karbi Anglong. Nelitum ke isivet si do, lason thakthak si la Karbi Lo Charli Asong atum tame Tiripi atum chingvai nangpo, chephan nangpo, isivet kedo si kemeji. Chingvai chingsai pen jongsi kungsai amei dolo pulote laso kachingri re ji thangnat. Laso aning ta hang nai. Alumni meet. Monit aning hang nai mati jara kam. Laso amei kachari pon itu kachinghon nai. Hanglo pulote chun. Nijang Karbi Anglong Longsudo Pathu Aklam along nini apharman Aru niphai isi arni rat ameipi paman pon. Labangso amei along song achunbang Muniram Ronghang lapen meiphu Chandra Timung pensi japon. Labangso ajaimek Dongkamukam Langsudo Pathu Aklam along Dengpi Amei ingsamjin pensi talon ponlo. Rat ameipi along kachethan pon ateng ke Karbi tangte Karbi pu athepi Karbi akhei Uma Harapati alongri along ansose kapachingthur ponthuji aphan ason ason bidi sore chepachoi pon. Anparta Karbi ajutang jubat kapachanji aputhak sitame than pajirmi pon. Lasonsi bangso dengpi amei along lamrai ke-en pon ateng ke lapu henlo. Kechengsi chojun ahut okjor kebak abang ke aman peng kave aphan pipon longle, aman kave atum aphan pipon tangte pathi chet si pinangji. Hini, habe rong asar atum sitame pindeng sumpot ave pulo tangte man peng abang pipon thekthelo. Kethom, Uma Harapati arlo Mutiar habe alanglitum dengpi amei along kachirung nangji inut abangphu 100 lapen rong asar atum ke 220 chirung ponvek nangji lapen phli angdeng Uma Harapati arlo ok han kiri amukha Amlong Sarpo aroi along jongsi dawai current pen ok kenep thekdun longlok pulo tangte sodak pen ingsai ponji pusi mei along lamthe chepaklang pon. Satgaon pen Digonto Terang nangkelo birta, Malong News. Media atum aphan neli kardom pajirlo. Lasi ahok lo nelitum kan ese dengpi amei abang ke Uma Harapati alongri arlo nelitum along tin aningkanvang si mane nelitum kelar pon. Isi abang ke lapen Uma Harapati alongri arlo sar habe arlo amei 14 do, la 14 along si nelitum aningkanvang along kaprek kaprek si ponbom. Lasi bangso dengpi amei along nelitum kachethan chimung pon ke lahelo, longri arlo akethe keding Karbi akethe bang ko-an ma kedo, lapahai deng phan pen danglok, lapen tovar pan tovar soi pen danglok, lapen chojun chokam along punoi kecho kejun abi pen danglok, lapen pindeng sumpot nim rokom bisar kedar lapahai kosonsi pangtu pon ma, lapahai lamthe aputhak si nelitum bangso dengpi amei along tuve jo pangthang nelitum bangso amei do ponlo. Ningkan ko-an nanglitum labangso angdeng kebi angdeng abang ke nelitum la Uma Harapati amahang kethek arni abang ke 1990 ningkan pen. Si pining an abang ke angdeng abang nelitum kan tok ponpe sita, penang an aningkan abang ke kebi ponpe lason ta angbong malom do sita la ningkan 15 angbong abang ke nelitum aningkanvang si patikuk kepin pen along tin lar ponbom sita nelitum pichun ponbom lo labang. Nanglitum la dengpi amei pu kopi pusi bi pon nangkoklo? Dengpi amei abang ke aphrang ke-ir pon amen pen non nelitum lar chalo. Athe aphrang abang ke dengpi hormai kejun. Sita non abang nelitum hormai pu abang pivir pon thaksi dengpi amei. Sita abisar kedar nelitum kapivir kali. Sita hor hormu aphan nelitum sar habe aning kali pithe pon un nangne. Mane bisar angdeng ansi chu poncho jun poncho ni pu apotsi hormai pu abang nelitum tok ponpe desi non ke dengpi amei pusi labangso amei abang bi ponlo, amen ir ponlo lapen bangso amei kebi nangkok lamthe abang ke lake. Ha, ako aron pen ta isi do, Ronghang Rongbong Rong Arak pen Karbi Recho, pinpomar anam pharo atum jiroi. Pulo keter osang keter laso anam pharo atum jiroi vangji, pulo tangte anam pharo atum tovar kangram komane arong komane arong pen tovar kachepanpi arong dona pu aphansi la anam pharo atum pulo ter ke aphrang aphrang si rong la tovar kepan abang ke aphrang pen kapethe pon do sitame non abang ke ove kimi ke non ke along tin sar habe arong amei arong pusitame mane arong mane arong pusitame tovar abang ke nelitum along tin ma pan pen un-edet sitame athe non abang ke kepan nangne adim adu athe gari motor keleng adim dolo. Sitame abisar abang nelitum pangbo ponpe lang ta. Nanglitum la dengpi tovar kepan lo hedi. Labangso tovar kepan along la rong asar atum tong kapangtang nangji mate la habe pinpo la alanglitum dovek nangji laso adim. Ladak abang ke sar habe pusi amen pinang lo, ko sar ke rong asar lo, habe ke habe lo. Sita habe pulo tangte habe asu ke do, ladak Mutiar do, Basarpo do, Burkemen do, Hemai do, pangrumpet pensi rong asar pen habe aber akethenei pen api pen sar habe amei ke kiprek u be kali. Sitame neli sar habe aphan chirung ret pu alam kali. Ahokpet Sixth Schedule pulo ta lake nelitum Karbi Anglong arat ta chini Sixth Schedule kalana komatlo. Lake sar habe alongsi dochot neli theklong. Dochot mane building sumpo ta sar habe alongsi do, nim rokom ta sar habe alongsi do, jutang rokom ta sar habe alongsi do, chuarpi chupi ta sar habe alongsi do. Karbi Anglong arat ta chini je akap lapahai Sixth Schedule arat ke sar habe alongsi do. Lasi neli along tin amei ta ningje, jongsi Sixth Schedule jongsi pangtangji ninghang, pangtang nangji pulo tangte, ove kimi kethek kere atum anta sar habe asong along cherap duli pusi neli ning pen jongpon. To, tangte nanglitum pini la nini apharman mei pado ponlo. Nanglitum kopine akesung kaningnak laso lapuson do ma? Nelitum akesung kachethek pon longle athema longri akam si keklem pon, longri ke arnam aphan si longri. Longri akam keklem ke non iphrang anta neli matha ting si. Sitame botor bukan abang ke lake non ke barikha chala pinak arve asap soni atum aphan kapasiksak lo, kapasiksak alam ke kaprek kali, monit nelitum kachini ateng pulote bang suri si kan bang suri po, an chetong jongsi arve ar jongsi ave, arve kejang ajoine asap kom char asong si nelitum theklonglo. Aru niphai hini arni Bokajan Sub Division angkang Hanjalangso ahavar Prekjam arong along tomon arve kethepik ajok ongdung arat atum kesung phulo. Laso ahut Borjan Bokajan lapen Sarupathar MAC constituency kaparlo Hanjanglangso, Lokhijan malom arat atum kesung phodun nanglo. Laso abirta arjulongsi Aru niphai kethom arni Assam Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin pen MAC Kadom Terangpi atum kesung kepho arat ahem humridam. Kahumridam ahut non amat kedoji aphan hemrit kachekimji aphan kerap sitame pajir tekang. Anparta Disaster Management Team atum sitame humridunsi sorkar pen kesung kephovek ahemtun do-an aphan aphai enpon. Hanjalangso pen Rajib Saropi nangkelo birta, Malong News. Jirpo Rongchitim Production pen chepatirpiponsi Jakve Puisi Karbi Akimi album prapjin pen klangpo. Labangso album akimi non mohor kenep kepangchengponbomlo pusi nelitum aphan birta nangpale. Labangso production along Sing Tisso ahin pensi chepatirpiponlo. Labangso Jakve pu album akimi along lunsepo ke lunsepo Raju Bey, lasonsi director ke Sarsing Tokbi, Dilip Tokbi lapen Prodip Kramsa atumsi piponpo. Lasi Malong News kelang arat do-an ta Jakve pu album akimi chonghong-iklonang. Langkhang pen Komor Kathar nangkelo birta, Malong News. Ni nanglitum ladak Lamarjan, Karbi Lamarjan ka-shooting bom, labangso Lamarjan a-album amen kopuson iklo ke hai? Oh, laso album amen abangke Jakve pu. Jakve di? Jakve, kalang. Oh, tangte laso aputhak nangli ahin pen kopilo nanglitum kipudun kangtung la Karbi Anglong arat aphan? Oh, neli pu kangtung abang lalo. Kechengsi nanglitum la Karbi Anglong News aphan kachoro pajirlo, kardom pajirlo, kardom. Lasi neli men abangke Sing Tisso, lasi la nelitum production amen abangke Jirpo Production Rongchitim Studio. Kopi ha? Jirpo Production, Rongchitim. Jirpo Production di? Rongchitim Studio. Rongchitim Studio. Okay, okay. Lalo nelitum production amen ke. Lasi nelitum pini penang ke nithong kechoklo jo. Nelitum pu short album abang, bom abang, bomlo pini ke abang ke share nilo. Lasi labangso album abangke nelitum la hopta irui bak nang editing kadokave pen. Lasi mo 7 alom lam abangke release un-et lahai. Date 7. Date 7 abangke. Thong Nokbe College atum ingdeng 39 Annual College Week kepadopon. Thong Nokbe College atum ningkanvang asonsi pining ta College Week padopon. Labangso ajaimek Aru niphai hini pensi chengpon. Pining 39 angdeng Annual College Week along kechengsi arni ke adap apor Thong Nokbe College a Principal Doctor Dhanjay Narjari ahin pensi lama pangjarpon. Laso aphi college along department tin lo charli ariso ejang atum Thong Nokbe College pen Dongmukak ahithi an amena amena pindeng sumpot lapen amena amena department kedo-an ason ason akethek chepaklangponsi armu kachejeng pedopon. Jaimek along kepathu ahin volleyball kepathu pensi pangchengponlo, lasonsi kechengsi arni aphan volleyball, 100 meter running race, long jump, high jump, quiz competition lapen hirjir kachepate pen kekan kachepate haihui pedopon. Labangso arni Thong Nokbe College a Principal Doctor Dhanjay Narjari lapen Vice Principal Babu Teron lapen thanbang anparta lo charli ariso ejang atum chetongdunsi ardi pidun. News Desk Report, Malong News. 39, মানে 39 ইয়াৰ্ছ হ'ল। সেই 39 ইয়াৰ্ছত যিটো আমাৰ আজি যিটো college week, সেই কলেজ আমি পাতিছোঁ ৰাতিপুৱা। আমাৰ ৰাতিপুৱা আমি ফ্লেগ হইষ্ট কৰিলোঁ। ফ্লেগ হইষ্ট কৰাৰ পিছত আমি মানে কালচাৰেল প্ৰচেছন আমি কৰিলোঁ। গ্ৰেটাৰ ডকমকা এৰিয়াত আমি দেখাব পাৰিলোঁ যে cultural procession, through this cultural procession আমি young upcoming generation inspiration কৰিব পাৰিলোঁ। আমাৰ মডাৰ্ণ যিবিলাক মানে ইছ্যুজ আছে, problems, current problem issues আছে, এইবিলাক ইছ্যুজবিলাক আমি through cultural procession আমি সমাজক এটা মেছেজ দিব পাৰিলোঁ যে এইবিলাক ইছ্যুজ লৈ যাতে মানে আমাৰ সমাজত যাতে শেষ হয়, সেইবিলাক বিভিন্ন ধৰণৰ ইছ্যুজবিলাক, প্ৰব্লেমবিলাক আমি এইটো এনেকৈ দাঙি ধৰিছোঁ। ঠিক তেনেকৈ আকৌ তাৰপিছত আমাৰ কাৰ্যসূচী আছে যে literary competition, quiz competition, debating competition, এনেকৈ আৰু কালচাৰেল কম্পিটিশ্যন, নাচ গান এইবিলাকো মানে পৰ্যায়ক্ৰমে পাৰি হৈ থাকিব। আজি ষ্টাৰ্ট হৈছে আৰু আজিৰ পৰা 6 তাৰিখ, 6ত মানে শেষ হ'ব। মানে completely 1 week long program continue হৈ থাকিব। সি আমাৰ কিবা কলেজ উইকত। অলৰেডি আমাৰ ছায়েন্সৰ লেব ইয়াত হৈ আছে আৰু ৰিচেণ্টলি আমি next governing body আমি এটা ডিচিশ্যন লৈ পেলাই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল ফালৰ পৰা কমাৰ্চ ষ্ট্ৰীমটো ইণ্ট্ৰডিউচ কৰিবৰ কাৰণে আমি এটা এপ্লিকেশ্যন দিম। সেই আমাৰ মানে আমি নেক্সট আমাৰ যিটো চিন্তাধাৰা। Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.